थानाय छालकिसा रोमै बेलाय वातुय बाखा त्रिपुरा हास्तेओ abo bai kwbangma nok nukhungrok bai kosok baikha juda khlai Agartala dole tiyo kosokha abo haikeno khwai 26 Asrambari bai khobjak East Behelabari amchayo lai thangnai nichisa salmariwo hasuk sukiani tui ban bai tui lomwe kwbangma nok ho kosok baikha kamichuk tui lomkha abo bai kwbangma tipasa nok nukhung tabuk jingjalo klajak obahai jingjalo klajak nukhungo thangai chubaikha Tripura mothani sengkragrok achuba thani manjakha East Behelabari YTF Tripura mothani block chairman Boromgunang Norottom Debruma Tripura mothani adungjuk bukhuk Anjana Debruma khobai kubun adungrok leke hambai media pasarona songtini chini 21 tariko chini jara ban kodor baye chini kosongma chin chorona thirono songchin TWT noite chini budin bodorok tini borokno borok poro solonati tangmani bisingti bongni bukhawa borok bo chini chito sabosong hini borok poro nogoi tongmayangdei borok jani chuksak collection khalei borokno borok maidum ke sorbin thok dal pias risum borokno kisa suba mungdi theke chong abon yagro chini buri borok hoite nukha bongni je saitung mukbai chong kaisia chini taku okra thanai sapsago tui thamani rarakondo deboma borok jagabo thangai borok kise misa suba laike chong ba chona borok dingkha chini oro ai mandak thadi hinai chini jara block ni member te chini montu chairman chini tebje phai jotno chongoro boa chini burini mothani borok chini kise misa suba su di hor kaham sada jarani kaham media rongna tini thanai tini o purbo Behelabari ni bongsaramari saito je ban baye je nok hok je baye je soranathi je dinai school je tongnai rongna tini buri mothani hoite subasu khayoi chajangma mani rongna rina bagoi hangtongo borok ama abona na tini tuidul bungthe Maharaj ni tuidul bungna tuyoi borok tini ojaka o soranathi rongna koyekta mani tuyoi chan bungna rijaka asuk tuyena ani oren kok Chung tini ora buri bodolongkoi dol khlaya kono chung kok baksaka kok sab laikha chung tini borok no phadi soranati borok to tongo ban bai no khukri kha bongni to pure hine borok ro school phaya kono borok asre khepika gangkano chung asok lai palkhai prothom laikha kono salaikha chung 10-20 taka khai chana khlai jane jari mani khai chung chana khlai tini ti sawa kono chung borok no tini kisa misa channya ko samung nomung di theka gai marum kisa di theka chung je mante chukti chung di theka borona asuna